Salvete discipuli. Est crocodilus an est canis? Certe est crocodilus. Est bufalus an est cape? Certe est bufalus. Crocodilus bufalum petit an bufalus crocodilum petit. Certe bufalus crocodilum petit. Discipuli. Crocodilus bufalum comedit an bufalus crocodilum comedit. Certe crocodilus bufalum comedit. Discipuli. Clamor pulcher est an clamor horribilis est. Fortasse est pulcher, fortasse est horribilis. Tua sententia. It's your opinion.